Mũtongoi TV, na nakwata nĩwethĩwa na wakyumwa wakwa ĩla nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũthingĩlĩĩla akethĩwa 11 2027 ayũkitĩa kya ũpresident. Nĩ myaka 3 kuma President Ruto alika ũtongoinĩ, ũthũkũmi wake wĩthĩĩtwe ũilyĩ ata? Nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Wosany'a wa mawoni kaũntinĩ ya Masakũ kũwetwa kwĩtha waĩlĩtye ũthũkũmi. Na Mwangangi kũvũthĩĩsya ĩseso ya empowerment kwĩ atwai ma mota, aiweta yĩ na umĩlu. Vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda no kũnethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nyie nĩtawa Betty wa Mwanya. We wĩona Ruto, kana we wĩona President William Ruto athũkũmĩte ata myaka 3 kuma oosa ũtongoi? Wĩona President William Ruto athũkũmĩte ata myaka 3 kuma oosa ũtongoi? Wĩtũma mawoni maku kwĩsĩla mũtandao witũ wa mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu nĩ ndongoi ya kyama kya DCP, ũla nĩ Rigathi Gachagua, nĩwakũlya ĩngĩ ene nthĩ kũmũnenga ũathimo kavindanĩ kaa wa kwĩyũmbanĩsya kwambĩĩsya rasmi kũkita kĩvĩla kya ũpresident. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Ruringu, kaũntĩnĩ ya Nyeri, Gachagua nĩwathingĩlĩla vata wa ũũmwe, aelesya kĩeleelo kyake kya kũkita kĩvĩla kĩĩ nĩ kũtũngĩĩa ndaĩa na mũĩkĩĩo wa ũtongoi kwĩ Akenya. Lina Mũsangi na maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwathambalala na kũelesya itumi syake sya kwenda ũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ ũsakũaninĩ twendete. Gachagua ũweta kĩthito kyake kĩkeethĩwa kũsyũkya nthĩ ya Kenya kuma vala mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki watiile nthĩ. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. O ta ũu aweta kĩndũ kya mbee kũvyaĩa itheka ta nyũmba sya ndĩvi nini na kũtũngĩa ene nthĩ ilovia syoo ila syatiliwe ta koti na kũnengane nyũmba ii ungu wa ũsũvĩi wa serikali sya mĩtiũũko. Katĩ wa mĩtalatala ĩngĩ ĩla Gachagua ũkũweta asakũwa ũkeka Kenya. We will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. He'll rescind the order by Murkomen of shoot to kill. Rigathi Gachagua will also rescind the order by William Ruto that people should be shot on the leg. Those are the few things we want to do. We want to restore our security. Ta ũu avũthĩĩsya Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta ũsomete ũvũngũ, ũlũsani, kũteka ene nthĩ nyara, kũaa mũika katĩ wa masomo angĩ. Ndeto ila syĩ sya kũthilĩkya Mũsumbĩ nthĩnĩ wa ĩvyũvĩ ya ũteti masembanĩ ma ũsakũaninĩ twendete. When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources, destruction of the health system, destruction of the education system, gangs and militias harassing women all over. That, to him is the benefit of education. So I was thinking about it last night as before I slept, and I analyzed at how educated this man is, with all his degrees, and they are many, and I came to this conclusion. Yes, he has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft, and bribery, bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. And he has a certificate in wash wash, tribalism, and dividing the mountain. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Serikali ya Kenya Kwanza ungu wa ũsumbĩ wa President William Ruto yu nĩvikĩsye myaka 3 na makũlyo vamwe na maũsũanĩo kũkonĩa ũthũkũmi na movalũku ma ũtongoi wa serikali nĩ kyondo mwĩta serikali nthĩnĩ wa myaka 3 ilasimĩkĩte kwĩka mawalyũku maingĩ mũno ũtongoinĩ wa ĩũlũ kumana na itulumo sya kĩũteti. Yĩna mũnini mweũ wa President ona kyama kya ODM nĩkyalikile ũkomonĩ ũmwe na UDA. Ona kũtw'ĩka President William Ruto ethĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi ũndũ ũseũvĩte kĩ kũthũkũma na kĩũteti, kĩĩo kya mwene nthĩ kumana na movalũku sektanĩ sya vata sya serikali kĩendee na kwongeleka kĩla mwaka wa ũsumbĩ ũũ. Ĩvindanĩ yĩĩ yu vatialya myaka 2 ũsakũanĩ mũnene ũtwaiwe mwaka wa 2027. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya. Nĩ myaka 3 kuma President William Ruto alika ũsumbĩnĩ tawe mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ĩĩ, na maũndũ maingĩ manene ma kũsaany'a na kũtelemya mbatukanunĩ sya ũteti nĩmakitĩkĩte. So help me God. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ndũũ ya President Ruto na ũla ũnaĩ mũnini wake kwa myaka 2, Rigathi Gachagua, yesie kũtembũkanga na kũtiala ĩisengela mwaka mũvĩtu, ĩtina wa mĩkululo ya kũlea kũeleanwa katĩkatĩ woo melĩ kũkony'a ũteti na ũtongoi. Ndũũ ĩla yesie kwĩnĩwa na ĩteta, mĩkinangano, na ĩtina President Ruto amwĩnũkya Gachagua kwa kũmũng'uthũla kwĩsĩla mavinya ma mbunge syelĩ. The Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, ceases to hold office. When you look at the speed at which Rigathi Gachagua is being hounded at office, it's like the story of Simon Makonde. You remember that story? One who died, who was born on Monday and by Sunday he was buried. Myakanĩ ĩĩ 3 ũsumbĩnĩ wa President Ruto, mbunge yĩthĩĩtwe ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ, kũvoka mbokanĩ ĩmwe na mũsumbĩ mĩkutanonĩ kauta State House, na ona kũkwatwa mateka no kana kũvĩtũkĩthya mĩtalatala sumu ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. I am asking them, what clause is adding additional taxes and difficulty of doing business? They say, "Wewe kataa tu." This is the best thing that happened to Kenya, that we are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. No yu mĩtũkĩ vala President Ruto ũnakũnĩa about turn na kũvaka ndaka ũthũkũmi wa ayumbe aimaweta ta alũsani. A few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering. Did you get the money? So, we are not going to shame them. We are going to arrest them. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy. Very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have you done for him? Ndũũ ĩĩ ya President na ayumbe yaetie ũthatu mwingĩ methonĩ ma ene nthĩ mwaka mũvĩtu na kũtuma kĩuutani kĩnene kya maandamano ma amũika ma Gen Z kĩitonyelela mbunge. Mĩatĩano ĩla yatiie amũika aingĩ me akw'ũ na aingĩ kũkwata maũmĩsye mai mokonĩ ma maovisaa ma volisi na kũtelemya ngoo ya President mũno kũkony'a mũũngamo wa amũika ano. It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, and the institutions established under our Constitution and expect to go scot-free. I assure Kenyans that we shall provide a full, effective, and expeditious response to today's treasonous events. Na nĩ kũthingithw'a kũũ kwa silikalĩ mwakanĩ mũvĩtu kũla kwatumie President William Ruto aimwĩkya nza mũnini wake ĩvindanĩ yĩu Rigathi Gachagua na kũmantha ũnyanya mweũ mokonĩ ma ndongoi ya ODM Raila Odinga, na ĩtina President Ruto amũnyuva mũnini wake mweũ wa President Professor Kithure Kindiki. Mambo mawili hatupendi, usaliti na uongo. Mambo ngapi? Tumesema hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, hatutaki siasa ya ubaguzi. Silikalĩ ya oyu yĩ nguma ya broad-based yĩ na maminista kuma kyamanĩ kya ODM kĩlonĩ kya kũtata kũete sula ya nthĩ ũtongoinĩ wa mesanĩ nene. Maminista ano mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ methĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau mũũngamo wa mũtongoi woo Raila Odinga kana ODM yĩendeea kũthũkũmana na silikalĩ ya Kenya Kwanza oyu kavindanĩ na ĩtina wa kula ii nene syũkĩte. And our support for President Ruto is not ending tomorrow. It is support that is going to the maximum possible end. And that maximum possible end is 2030, 2032. You have shown us a different friendship. I am not saying this because I am Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Na myakanĩ ĩtatũ ya ũsumbĩ wa Ruto, silikalĩ sya kaũnti no inaendeea kũya. Budget yanengwa mbĩanu kũthũkũmĩthya maũthũkũmi onthe matiũkye, na ĩngĩ ve na ũkĩwa wa President kũtata kũlasimĩthya magavana kũkwata mbau mĩvango ya ũthũkũmi ya silikalĩ nene, syĩndũ ila magavana methĩĩtwe mayĩvĩta mayĩtĩkĩla o na vanini. We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement eGPay. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Sekta ila ingĩ ta kĩsomo myaka ĩtatũ no inaendeea kwĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna. The government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000, and in primary at 1,400. We are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Ĩngĩ sekta ya ũiiti thĩna now'o ũũ. Oyu mĩtũkĩ vanaĩ na kĩĩo kingĩ kũkũny'a ũng'ei na wangangany'o wa mamilioni ma mbesa walany'onĩ mweũ wa ũiiti wa SHA. Paying huge sums of money through SHA to ghost hospitals and fraudulently registered facilities, while really hospitals struggle and Kenyans suffer, is not a matter of negligence. It is a betrayal of the Kenyan people. We now demand for the immediate resignation of Honorable Aden Duale, the CS for Health. Kwa ngalĩko yake, silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩkũna kĩthũi mũno nĩmanthĩte mamilioni ma amũika mawĩa kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o, mawĩa ma nthĩ sya nza, kwaĩlya ũkwati na ivalũa nini kwĩsĩla kĩnandũ kya Hustler Fund, na ona mũvangonĩ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini wa affordable housing. Ĩngĩ yĩweta ũĩmi na kũtheesya kwa ngalama ya mĩkalĩle oyu maũndũ me sawa. Ii nĩ katĩ wa syĩndũ ila President William Ruto wĩthĩĩtwe aitũmĩa kũkimana kyongo kwa kyongo na ateti ma ũlei ala mevĩtĩte kũmwĩnũkya mũsyĩ kulanĩ nene sya mwaka wa 2027, wathinĩ oyu wĩ nguma wa one term. Ndio Kenya iendelee, Ruto must. Safari hii hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term. One term. And if it's a question of terms, the constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be one term, you can be two term. Maximum. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. I hear my brothers and sisters say, "Let Ruto go, then we will figure out." And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash wash conmanship. He's a very confused person, extremely confused. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country? Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ twendee kwosa mawoni na maũsũngĩo kũkonĩa ũthũkũmi wa Ruto nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka 3 kuma alika ũtongoinĩ. Ĩvindanĩ ĩte vaasa nĩwĩtha ũikomana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mwĩnze kwa wĩthĩanu ĩũlũ wa ũtongoi wa President William Ruto nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩtanĩsya na mavoo asu na kũsonga na mbee nĩ kana kaunti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wa Gavana Mwandu Wavinya Ndeti, nĩkũendeea na kũthũkũma mwene nthĩ kauntinĩ ĩno vate kũvathũla kĩsio na kĩmwe. Ũũ nĩ kwĩanana na mũtai wa Gavana Wavinya maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nico Nyamai enene kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Ngelanĩ Masakũ, vala waweta ũthũkũmi mũseo wa Gavana Wavinya ũvikĩĩtwe kwaĩlw'a nĩ wosany'a wa mawoni ũla silikalĩ ya kaunti ĩtwaĩĩasya na kũnenga ũito mĩlati ya vata kwĩ ene nthĩ. Brian Mwendo na ĩlivoti. Nico Nyamai, mũtai wa gavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Vinya Ndeti, maũndũnĩ makonetye mĩkũmũkanĩlye eweta kana maũndũ ma ũiiti kaunti ĩĩ nĩmaendee ũndũ vaĩlĩte, na vai kĩtumi o na kĩmwe kyaĩle ũsiĩĩa mũwau aikwata ũiiti masivitalĩnĩ onthe ma kaunti ĩĩ. Ewa mũyo, ĩla Reverend Nthenge, chairman, mũtangaasi mwenzangu, waweta asya kana ũla mwaitũ wathi kũiitwa, nĩweethĩa ũiiti ũendee Masakũ, na mwaitũ ũsu nũendee na kũiitwa. That is very nice. That shows kana sivitalĩ sitũ sya Masakũ nĩ very much operational. Nico aiendeea ũkatha ĩtambya ya gavana Wavinya kũĩkĩĩthya ũiiti masivitalĩnĩ nĩwatwaiwe vate mathĩna. Aiweta kana ĩtambya ya gavana kũtwaĩĩsya ũneenany'a na atetheesya ma matakĩtalĩ ala manaĩ mũkomonĩ nĩ ũndũ wa kũtũngĩwa mũvea, kwĩthĩwa kwĩ kaunti ingĩ mũkomo ũũ ũtaaĩsa ũthela. Kũnaĩ na mũkomo wa matakĩtalĩ. Mbĩtĩkĩlei nĩwete kĩĩ mbaitũ kana katika kaunti ila inaĩ na thĩna ũsu, Machakos County, Gavana Wavinya Ndeti ekala nthĩ na matakĩtalĩ make maneenany'a. Oyu as we talk, ve o kaunti ingĩ ũiiti ũtaendee. Lakini ngavana nĩkwĩthĩwa ngavana nĩwĩthukĩĩasya na nũneenaa na andũ make nesa, aneena na andũ make nesa na ũiiti waendeea. Ngavana Wavinya Ndeti nĩwĩyũmbanĩtye na e ready kũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ. Vaa Nyamai ĩweta kana silikalĩ ya Masakũ nĩyovete kavyũ kũlĩ kũthũkũma vate kũvathũla kona o na ĩmwe ya kaunti ĩĩ, na mĩlati mbingĩ ĩla silikalĩ ĩvikĩte na ũtwaĩĩsya kwĩ mwene nthĩ yaĩlĩtw'e nĩ wosany'a wa mawoni ũla silikalĩ ya Gavana Wavinya ĩtwaĩĩasya vala ene nthĩ mawetaa mĩlati ya vata kwona silikalĩ yaĩte kwosa na ũito. Ndyamwĩa kana vaa ve ngavana ve ũseo, na kana nĩwĩthukĩĩasya, na kana e vata na andũ make. Na yu maũndũ asu onthe me vo ĩndĩ mbaitũ, ĩvinda ya siasa no yũkĩte. Na ĩla ĩvinda ya siasa ĩkavika, tiketye siasa na tiketye kĩvĩla. Na nyie nĩsĩ kana ngavana Wavinya Ndeti, wĩa ũla ũthũkũmĩte, tũthyũkie twĩũmbanĩa documentary. Mbaitũ, ekai nĩmũtavye, ekai nĩmũkwona mũthũkũmĩtwe kĩla vandũ vonthe Machakos County, athũkũmĩtwe. Tũthyũkie twĩũmbanĩa documentary kanisa. Tweethĩa kana ona projects imwe ona ithũkũmĩtwe, yani ene nthĩ, yani everybody is happy nũndũ wa ngavana Wavinya Ndeti. And that is why twĩna public participation, nĩkwĩthĩwa we ngavana ndakĩtaa kũkũna project tu, lakini ambaa ũka akamũkũlya, kĩĩ nĩmũkwenda ĩkũmĩke project impactful kwa mwene nthĩ wa kawaida. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakosoa vanene walany'o ũla ũtwaĩiw'e wa kũnengane mota na wĩthĩĩtwe ũtongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Mwala, ũla nĩ Vincent Musyoka Kawaya. Aiweta kana walany'o ũũ ndwĩ na umĩlu o na ũmwe, na nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ mũsolo wa kũvena ene nthĩ mbesa, na mũno atwai ma mota sya bodaboda na kũthusya amwe ma atandĩthya. Mwangangi aneena ĩvindanĩ ya kyathĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaiw'a kanisanĩ wa AIC Kariobangi. Daniel Mwongela na maũvoo. kanisanĩ wa AIC Kariobangi, Masakũ. Vaa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi ungu wa mwavuli wa Kenya Kwanza ala methĩĩtwe maithiũũka isio syĩ kĩono vaa Ũkamba mainengana mota na ilovia, ũla waelesya kana nthĩ ndyosete mũkondo mũseo ethĩwa silikalĩ ĩendeea na ũtongoesya ene nthĩ kwa kũnengane mavaki na ũtethyo ta ũũ wa mota sya loan, ila waweta nitonya kwĩtha syĩ mũio kwa ene nthĩ aingĩ. Nimeona maneno ya bodaboda. I'm sure one of, nimeona some here. Hawa vijana wetu wa bodaboda, kuna program wanatembea, wanafanyiwa harambee na zinaletwa kama 200 ama 300 zinawekwa hapo for display. But then, for you to get that motorcycle, you must deposit 5,400 with KCB. Ukipata hiyo bodaboda, on a daily basis, you must charge that bodaboda almost 100 shillings. And on a daily basis, you are supposed to repay that bodaboda 180 shillings. And you are supposed to pay that bodaboda na miaka 2. When you calculate that money, wewe mtu ya bodaboda, by the time unamaliza kuilipa, you have already paid almost four times the cost of that motorcycle. Sincerely, what kind of business is this? Hii nchi yetu tunaelekea wapi? O ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte ta kũtheesya koti wa syĩndũ ila siũtũmĩka mũno na andũ aa ma bodaboda nĩ kenda ngalama ya mĩkalĩle ĩthee vandũ va kũnengane mavaki na mota sya loan ila siũthũsya itonga imwe. Why don't you zero rate spare parts, reduce kodi ya mafuta, na uone kama bodaboda moja badala ya kucost 140,000 shillings, ama it will not come to almost 60,000, na watu watanunua. What kind of empowerment? Tunaambiwa ni empowerment, lakini tunatengenezea wanaume mamilioni, mabilioni ya pesa. Sincerely, tuangalie na tukuwe na huruma wa nchi hii yetu, kwa sababu hii nchi ikiwa nzuri ni nzuri kwetu sisi wote, ikiwa mbaya ni mbaya kwetu sisi wote. We need a good country. We need a better country. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla mawoni me kĩvathũkany'o maendee na kũkĩlw'a ĩũlũ wa mawalany'o aa ma kũnengane mota na mũno mũno ila sya sitima isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ungu wa myaka 3 ya ũtongoi ya President William Ruto, wĩona athũkũmĩte ata? Myaka ĩsu 3 kuma alika ũtongoinĩ, wĩona ũthũkũmi wa President William Ruto ũilyĩ ata? Ũmwe akasya Mũtongoi TV, vai wĩa silikalĩ ĩendeesye eka kwĩyũmbĩĩa mbesa e mwene na kwongela ũvũngũ mwingĩ makeeka na makeeka, ĩndĩ mayĩsaa kwĩka nĩ Peter Wayata. Ũngĩ akasya Ruto aendee na kũũmĩsya mwene nthĩ nĩkwĩthĩwa kũti na mbesa nĩ Samido Mũlea Sati. Nelson kuma Masakũ Matũngũlũ West, vai kĩndũ Ruto wendeesye aumanwe na ũvũngũ. Ũngĩ akasya vai kĩndũ kya maana waaĩka nĩ Kamonyi Makueni Kambo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, Mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 6 twĩ Kathonzweni Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 8 twĩ Male Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩ operate ya handout. Malea kũka, nĩmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ, nĩ kana silikalĩ na mĩvĩa ya kĩmbene nĩyendeka kwambĩĩsya maũtao isionĩ sya ndũanĩ, maũtao makonetye ũndũ makwĩsianĩa na mawau ala methĩĩtwe maivinyĩĩa andũ akũũ. Mevo mawau ma kanza, mbio, kwambatwa nĩ nthakame na mawau ma kĩsukalĩ katĩ wa mawau angĩ, nĩ kana mamanye ũndũ matonya kwĩsianĩa na mawau asu. Ũkũlyo ũsu waumwa nĩ Cosmas Muli, ũmwe wa mũtongoi wa mũika kuma wodinĩ ya Ivingoni, Nzambani, Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, vala waweta kana nĩwĩyumĩtye kũkwatĩanĩa na anyanyae kuma Kibwezi na isionĩ ingĩ nĩ kenda makwatĩanĩe na matakĩtalĩ na kwambĩĩsya maũtao kwa ene nthĩ kũkonya ũndũ matonya kwĩsianĩa na mowau aa. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Cosmas Muli, nene ndũanĩ ya Yũmbũnĩ wodinĩ ya Ivingoni Nzambani kauntinĩ ya Makueni nĩwenda maũtao mekwe kwa wingĩ kwĩ ene nthĩ nĩ kenda maeke kwasya mathayũ kwĩsĩla kwa maũũ ta kanza, kĩsukalĩ, kwambatwa nĩ nthakame katĩ wa maũũ angĩ ta aa. Na matakĩtalĩ aingĩ meosa advantage, mũndũ athi ayĩwa ena mbio, vandũ va ũmwĩa atĩĩ, enda mũnywe kĩw'ũ, mayosa mbesa sya mwene nthĩ ũla ũte nasyo. Kĩndũ kya kelĩ kĩla ndonya kwasya, kwĩna pressure, na pressure ii syĩkw'o sya andũ akũũ syĩtwa nĩ ũkũũ, ti aĩ nĩ kwĩthĩa nĩ kĩndũ kĩthũku, lakini ũkũũ ũla wĩvo ũtĩsa kwĩthĩa mũndũ ũsu ena pressure. Serikali ya kaunti na serikali nene nĩtũkũlya masipitalĩ ala me kũũ mashinani kana nĩmatonya kwongelwa ndawa, sana sana sya pressure, nũndũ kĩĩ nĩ kĩndũ tũta avoid. Na ũtĩsa kwĩthĩa namo andũ ala meũsungũka maiweta story sya mainengana ndawa, nĩmeũkumbũsya asee aa maitũ akũũ, nũndũ nĩmolawa nĩ syĩndũ isu mũno. Nĩ kenda tũtonye kwĩkala namo, na tũyĩkalanga namo, maendelee na kũtũtaa, na maendelee kwaka atongoi ala mokĩte. Kavindanĩ kau, Muli nĩwenda masivitalĩ ma kaunti ya Makueni na kũla kũngĩ maĩkĩĩthye kana mena ndawa sya maũũ asu, nĩ kenda ala matambũkaa masivitalĩnĩ asu makaitwa na mĩtũkĩ maũũ asu matambĩte kũmavinyĩĩa. Andũ nĩmalikile viasalanĩ. Nĩtũkũlya pia mindo hospitali ii syĩ kũu mashinani syĩtewe ndawa. Na ndĩsĩ ii ndawa nivithawa ĩ kana iviawa va, nũndũ ũkilyaa wathi ũi sipitalĩnĩ ũkewa ndawa ĩno ndĩvo, enda ũkaandĩkĩwa, enda ũwe vaya nza. Na wĩthĩa, ndĩsĩ nĩthĩa silikalĩ nĩyaĩlĩte kumĩla ĩkatũtavya ĩ, yo ĩ, isipitalĩ syĩvo ĩ, syĩna ndawa kana iyĩna ndawa. Nũndũ yu vatw'ĩkana wavika vaya sipitalĩ, ũyandĩkĩwa ũtĩwa enda ũwe vu nza, na wĩthĩa ũsivithĩtwe vandũ. Tũiũtiwa na asee. So silikalĩ mũilikĩlĩĩle na mũyĩkĩa sipitalĩ ndawa, na wethĩa syĩvo, wethĩa nĩ mũndũ nĩwaandĩkĩwa, wĩse kwĩthĩa nĩsyamanyĩka siendete va. Na nĩtwĩsĩ kĩndũ kĩĩ kya SHA maybe kĩna challenge. Tũtĩwa atĩ enda waandĩke SHA yũthũkũmĩka, enda ũwe ndawa vaya. Twĩkane na viasala andũnĩ akũũ. O ta ũu, Muli nĩwaweta kana ene anyanyae nĩmeũkwatĩanĩa kwambĩĩsya iliniki kũu ndũanĩ nĩ kana matetheesye ene nthĩ kũuta maũũ asu na kũkwata maũtao ma kwĩsianĩa namo. Nũndũ andũ aa ngũtetea akũũ nĩmasomethisye, na syana syathi kũya ĩũlũ syathũkũma, nĩtũjaribu ũndũ tũtonyekana na ũwezo ũla twĩ naw'o, tũneene na anyanyawa maitũ, twĩthĩe twĩ na free medical camp, tũendelee kũelesya kĩĩ naweta ũmũnthĩ, nũndũ nĩ kĩndũ kĩ ngoonĩ, na asyai maitũ nĩona maendelee na ũtũtia, na ĩsu nĩyo baraka ĩla twĩ nayo. So, ĩla tũkwĩsa kwĩthĩa twĩ na free medical camp ĩetetwe na anyanyae maitũ, nĩtwakũlya pia mbaitũ andũ maumĩle kwa wingĩ, mathimwe pressure, na mainyw'a kĩw'ũ kĩanĩĩe nĩ kenda twĩkalange namo mũno. Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Ivingoni Nzambani kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Athaithi kanisanĩ wa Saint Mary's ACK Ngonda kũya Matũngũlũ kwĩ ũmũnthĩ nĩmalasimĩka kũthaitha mate na mĩio ya wini ĩtina wayo kwĩthĩwa yũyiwe nĩ nzangili ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kwĩanana na atũi ma kanisa ũsu nĩ kana mwendonĩ wa saa 9 kwĩkya nĩw'o nzangili ĩtũlile ndĩlĩsya sya kanisa na kũtwaĩĩsya ũng'ei ũsu vala ĩtina wa ene nthĩ kũamũka na kũkũna livoti kwĩ maovisaa ma volisi ma Tala isembie na mĩio ĩsu nĩkwĩthĩwa syĩ inaũmbany'a. Maovisaa ma volisi nĩmatwaĩsye mũsako mũvyũ wa kũsyĩmana na nzangili. Boni Mũtĩsya na ilivoti. Kwĩanana na athaithi ma kanisa ũyũ nĩ kana makwatie livoti saa 9 sya kũikya vala makũnie livoti kwĩ maovisaa ma volisi ĩũlũ wa kĩko kĩla kĩendee kanisanĩ ũyũ woo. Ĩtina wa atũi kũmanya kana ve andũ me kanisanĩ ũtukũ matwaĩsye kĩko kĩte kĩseo. Ambao usiku wa kuamkia leo around 3 AM tulipata ujumbe through our neighbors here that there's some commotion ambayo inaendelea kwa kanisa letu compound. So upon kupigia our security team, we reached to the deputy OCS wa Tala. Alituma maaskari wake kwa haraka, at around 3:30 wakafika hapa na wakapata indeed, kanisa letu la Saint Mary's Ngonda limekuwa broken into. Mimi ni People's Warden hapa ACK Ngonda. Kuamkia usiku wa leo tumepoteza vyombo vyetu ya kupaza vipaza sauti, tumepoteza microphone, tumepoteza amplifier, tumepoteza keyboard na pia drum set, part of the drum set zilikuwa zimepotea pia. Nzangili isu syĩwetwa ta itilile ndĩlĩsya na kũlikĩla woo na kũkua malĩ ya lato, mũno mũno mĩio ya ũtũmĩka nthĩnĩ wa wini. Na waliingia through one of the dirishas, wakakata na wakaingia ndani, waka access to the building, alafu vitu mbalimbali zikatoweka, speakers mbili za kanisa zikatoweka, mixer ya kanisa ikatoweka, microphones zetu pair mbili ama nne zikatoweka na other valuable things. Askari wali process the scene, alafu wakafanya nini? Wakarudi. Ũvungũlo wa mũuo kana ũnyivu wa ũseseei wĩwetwa ta ũendee na ĩkathi isionĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno matuka, vala aingĩ mekumya wĩto kũĩkĩĩthya kana nĩkwĩthĩwa na ũseseei mwĩanu kwĩ ene nthĩ, na mũno mũno masaanĩ ma wĩoo na ene nthĩ kũeka kwasya malĩ yoo. Na sasa ibada ya leo sisi yetu itakuwa ya kawaida, ibada ambayo tunasifu Mungu kwa vyombo na hii kwa kawaida leo. So tuko na hiyo shida ambayo tuko hapa, security imekuwa shida katika hii mji wa Ngonda. Ngonda mashops pia tumesikia hivi mara karibuni walivunja hapa jirani wetu, majirani through my neighbors. So definitely security of ours in this place is wanting. So ni mshangao kubwa kwa kanisa kupoteza vitu kama hizo, na tunaomba anaye ameweza kuchukua hizo vitu, kwa jina la Yesu aweze kurudisha hiyo vitu. Speaker mbili, amplifier, tumepoteza microphone na keyboard. Kuma Ngonda Tala Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twambĩte kwĩnĩa maũvoo maitũ, amwe katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe, ũmwe asya Ruto kuma alika ũtongoinĩ atwaĩte Kenya naĩ na kũthĩny'a Akenya kwa kũmambatĩsya ngalama ya mĩkalĩle, ũlũsani mwingĩ silikalĩnĩ na ũaani mwingĩ ũla wĩna Kenya Kwanza. Nĩ Fidelis Mwendwa kuma Kyamavũĩ. Vau nĩvo twĩĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 ĩvindanĩ ĩte vaasa. Wĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkombe ya siasa. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.